Nigo baboorigwe koboria abasae kwerikia naboigo gosomera chigasi chi'amaboko erio gwekonya ase amatuko are bosio. Ayio nigo akwanwa na Joyce Mwale, oyio ore omoteneneri bwe chisukuru chi'obobundi ase ensemo y'ekerubo gi'etaai eyio gotoka ime ya North Mugirango, ekaunti ya Nyamira, chingaki chi'okobekerwa egutwa kw'aborokigwa ase ensemo eyio ase aborokigwa gw'etani chimi isano baba bakobekerwa egutwa. Naboigo abateneneri korwa ase esukuru eyio gosaba eserekari koenekia buna ngokinia amagenderero buna oboagachi bwe chipara naboigo chinyomba na kobeka gose chitaya chia para ase ensemo eyio. Ni jukumu lenu kuleta watoto na watoto pia, students wale mnasoma, msifikirie ya kwamba you are in the wrong place. Let no one cheat you that TVET is for those who have not made it, those who have not made it to go to universities. No. In fact, currently as a ministry, we are really trying to work around, to work with those students who qualified to join universities, but now they've opted to come to our TVET institutions as our champions. So you are in the right place. Let no one tell you that mimi nilianguka. Hapana. Hata kwa wazazi, yule mtoto ama kijana ambao uko naye ambaye hajafanikiwa, ako na ujuzi kwa mfano anaweza kuwa ni fundi na ako na ule ujuzi na ana certificate, hakikisha ya kwamba umejienroll na umekuja kuulizia katika institution yote ya TVET ambayo iko karibu ya, na utakuwa able